Ya falukha ami fefu wai ba dödö So'aya ya'ita Yesu Keriso, fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'abösa Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, u'owai ami fefu ya'ahowu. Salom. Salom. Tasuno Lowalangi no ibe'e manö khöda wa'abölö, ibe'e khöda wa'anau noso irugi ma'ökhö andre, ba tenga börö wa'atulöda da'ö, ha sambalö fa'ahakhö dödö Lowalangi. Taroma li Lowalangi ni'angerönusi-Da, tehalö moroi ba zura Filifi faza 1, ngawua 27 irugi 30. Filifi faza 1, ngawua 27 irugi 30. Da ubaso khöda, imane taroma li Lowalangi. Ba ha da'ö, mihaogö buabuami si faudu ba duria somuso dödö andrö khö Keriso, ena'ö abe'e ami ha sambua gera'era, ha sara dödö, wanolo ba wanipa si fatuwu ba wamati ba duria somuso dödö andrö. He möido mufaigi ami, ba he lö ya'o, ba urongo hewisa khömi. Ba ena'ö lö ömanö lakeani ami samadao andrö, tandra wa'atekiko da'ö khöra, ba tandra wangorifi sa khömi ba moroi ba Lowalangi da'ö. Noa sa tetehe khömi fa'ebua dödö, mitaha wamakao börö Keriso, tenga ha famati khönia, ba faoma wasöndra tandra si no mi'ila khögu ba nirongomi khögu iada'e. Irugi da wobaso taroma li Lowalangi, mangandrö ita. Si lö mamalömalö masuno ndra'ugö Yehowa Lowalangima, ba wa'ebua dödö khöma ya'aga banuamö andre samati khömö, no fondrorogö ono omasi'ö ndra'aga ba zi samigu si no matalu'i, irege no tola owulo soi ndra'aga ba nomomö andre, ba wo'angerönusi taroma li Lowalangi. No mabaso daroma limö andre So'aya, ba omasiga ma'angerönusi ia, andrö ma'andrö khöu, bokai dödöma ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö andrö, ena'ö aboto ba dödöma geluaha daroma limö andre So'aya, ena'ö ba danö si sökhi aekhu daroma li andre, irege mowa'a ba mobua, mobua-bua so ya'ia, ba wa'aurima bongi wama'ökhö ya'aga samati khömö. Ba fahowu'ö genonimö andre göi si no fahöna wo'aböta. Ba döi Yesu Keriso no mangandröga, yaduhu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, migu si so ita, ya'ia da'ö migu Palmarum, me ba hari Zumaha dania tatörö tödöda fa'amate Yesu Keriso. Si tobali buho khöda ba migu andre, ya'ia da'ö mitaha wamakao börö Keriso. Mitaha wamakao börö Keriso. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, ba zi ma'ökhö andre tafaigi hadia ia zi tobali menemene khöda, ya'ita niha samati mo'amakhaita. Hewisa ya'ita niha samati andre tola tataha wamakao börö wolo'ö Yesu Keriso. Fanaha famakao ba da'e, tenga fefu wamakao. So wamakao börö wa lö sökhi gamuata. So wamakao börö horö. Tetapi niŵa'önia ba da'a famakao börö Keriso. Famakao börö wamati. Famakao börö wolo'ö taroma li Lowalangi. Hadia ni'ilada bakha ba daroma li Lowalangi andre? Sura Waulo da'e ba mbanua Lowalangi si so ba Wilifi. Hadia ni'oroma'önia ba mbanua Lowalangi so ba Wilifi andre? Pertama, ira ama ina ba talifusö, tabaso ba ngawua 29 irugi 30. Imane ba da'ö, "No sa tetehe khömi fa'ebua dödö, mitaha wamakao börö Keriso, tenga ha famati khönia, ba faoma wasöndra tandra si no mi'ila khögu. ba mirongomi khögu iada'e. Ama ina ba talifusö, hadia niŵa'ö Waulo ba mbanua Lowalangi si so ba Wilifi andre? So dombua niŵa'önia khöra ba da'e. Pertama, imane, "Ya'ami andre samati ba khö Yesu Keriso, no mitema wa'ebua dödö Lowalangi." Hadia wa'ebua dödö da'ö? Ya'ia da'ö so khömi wamati ba khö Yesu Keriso. Fa'ebua dödö da'ö. Tola mamati niha khö Yesu Keriso. Fa'ebua dödö Lowalangi. Börö lö fefu niha samondrongo tentang Yesu Keriso andre tola mamati. Tetapi dozi samati, dozi sanema'ö, dozi si faduhu dödö, eluahania no falukha ia wa'ebua dödö Lowalangi. Termasuk ita. Hana wa mamati ita khö Yesu? Hana wa faduhu sibai dödöda khö Yesu? Hana wa faduhu dödöda wa no tatema wangöhöli moroi khö Yesu Keriso? Börö me no falukha ita wa'ebua dödö Lowalangi. Kedua, imane ba da'a, "Mitaha wamakao börö Keriso." Ternyata ama ina, bakha ba zura Waulo andre ba mbanua Lowalangi so ba Wilifi, fa'ebua dödö Lowalangi andre tenga famati. Fa'ebua dödö Lowalangi andre tenga ha fa'afaduhu dödö khönia. Tetapi kedua iŵa'ö ba da'a, mitaha wamakao börö Keriso. Imane ba da'a, fa'ebua dödö göi na alua wamakao ba wa'auri samati. Itörö tamane tödöda. Biasanya na lawa'ö famakao andre kan safökhö da'ö. Si lö angi da'ö. Tetapi justru bakha ba daroma li Lowalangi andre imane, na falukha wamakao niha samati, no fa'ebua dödö Lowalangi da'ö. Amin. Berarti na tatiba-tiba tödöda ama ina ba talifusö, he famati zi falukha ita, ba he göi famakao zi falukha ita. Börö Yesu Keriso, eluahania si falukha fa'ebua dödö Lowalangi ita. Masalahnya, hadia yakin ita wa fa'ebua dödö Lowalangi wamakaoda andre na börö Yesu Keriso? Itaria lö tatema'ö na famakao andre. Mendrua na abölö-bölö wamakao andre, itaria tamane tefönu Lowalangi. Tebörö walomasi Lowalangi. Tapi justru bakha ba daroma li Lowalangi andre, imane ba da'a, na tataha wamakao börö Keriso, fa'ebua dödö Lowalangi da'ö. Na tatu famahaö khöda da'e ama ina ba talifusö, na göna ita wamakao börö Keriso, börö wamati, börö wolo'ö taroma li Lowalangi, eluahania ta'andrö saohagölö. Göna ita fa'ebua dödö Lowalangi. Böi alua wekökösa, mendrua böi faröi ba khö Yesu Keriso. Nah, aefa da'ö, me no ijelaskan khöra da'e, ena'ö banua Lowalangi so ba Wilifi andre la'ila bahwa ba wamatira ba khö Yesu Keriso andre, ha sambalö göi göna ira nifotöi famakao. Imane ba ngawua si 30, "Faoma ba sögatada, si no mi'ila khögu, ba nirongomi khögu iada'a." No idunö-dunö khöra Waulo bahwa ba wamati, ba wolo'ö Yesu, so wamakao. Ba oya wamakao nitörö Waulo andre, itörö tödöda me luo migu khöda. Ya, hadia nidunö-dunö khöda me luo hari Minggu, so zuzunu ba wa'auri Waulo andre ba wangai halöŵö Lowalangi. Tetapi lö iröi Lowalangi. Oya wamakao nitörönia, tetapi lö iröi Lowalangi. Itaha me i'ila fa'ebua dödö Lowalangi. Na da'e göi nifahaönia banua Lowalangi so ba Wilifi andre, ena'ö na alua khöra wamakao, lö faröi. Lö la'erogö Lowalangi, tetapi lamane fa'ebua dödö Lowalangi. Izara-zaraini khöra Waulo, hewisa göi gamuata wa'aurida, ya'ita samati andre si no aboto ba dödö, na göna ita famakao andrö fa'ebua dödö Lowalangi. Dan pertama, tetap tahaogö mbua-mbuada. Ada si dua fitu andrö. Mihaogö mbua-mbuami si faudu ba Duria Somuso Dödö andrö khö Keriso. Ya, pertama, lö tebulö ita ba wangehaogö mbua-mbuada faudu ba Duria Somuso Dödö. He sedang tefakao ita börö wamate. He sedang tefakao ita börö wa'atulö, börö sindruhu. I'andrö ba da'e, lö tebulö ita tahaogö mbua-mbuada. Böi börö me sedang ba wamakao so ita, taröi Lowalangi, ta'erogö Lowalangi, mukökö ita, fatahi ita, ma hadia ia nilau, böi. Tetapi niŵa'önia ba da'a, mihaogö mbua-mbuami si faudu ba Duria Somuso Dödö andrö. Fehede mihaogö mbua-mbuami, ba bahasa Indonesia imane, hendaklah hidupmu. Ba bahasa Yunani, ama ina ba talifusö, geluahania da'a, hidup sebagai warga negara. Hadia geluahania ba da'a? Bahwa niha samati si so ba wamakao andre ihaogö mbua-mbuania si faudu ba goigoi warga negara ma kewarganegaraan ba zorugo. Me da'ö mbanua niha samati andre, kewarganegaraan niha samati andre, ya'ia da'ö kewarganegaraan surgawi. Jadi, na tahaogö mbua-mbuada, iŵa'ö ba da'a mege, ena'ö si faudu, ya, si faudu. Hewisa goigoi zomasi Lowalangi, hewisa goigoi nibe'e Lowalangi, ba da'ö sibai khö tafaudugö mbua-mbuada andre. Jadi, ba gotalua wamakao so pun so ita ama ina, mbua-mbuada tetap sökhi. Mbua-mbuada tetap baga. Mbua-mbuada tetap faudu ba zomasi Lowalangi. Itaria, na alua wamakao andrö, itaria niha lö zi ma'ökhö. Börö wa oya wamakao. Tetapi fabö'ö na niha samati, imane lö'ö te, famakao da'a börö wamati, fa'ebua dödö Lowalangi wa'alua da'a. Maka, ihaogö manö mbua-mbuania, na mohede, na mangera-ngera, na fariawö. Ya, nihaogö. Hewisa da'ö mufaudugö ba zomasi Lowalangi. Nah, jadi ifasugi ba dödöda ba Minggu Palmarum andre, ya'ita andre niha samati ba khö Yesu Keriso. Na tatörö wamakao börö Yesu Keriso, ena'ö aboto ba dödöda fa'ebua dödö Lowalangi. Ba na aboto ba dödöda wa fa'ebua dödö Lowalangi da'ö, he ba gotalua wamakao so ita, böi tafalua horö. Böi taröi Lowalangi. Tapi hewisa, da tahaogö manö mbua-mbuada faudu ba zomasi Lowalangi. Kedua, na tago'ö goigoi mbanua zorugo, maka fa'aurida andre, mbua-mbuada ba wa'aurida andre, tafaudugö ba Duria Somuso Dödö. Da'ö niŵa'önia ba ngawua si 27 andre. Nifaluada da'ö molo'ö taroma li Lowalangi. Jadi, ama ina ba talifusö, da'a gamuata wa'auri zamati, he ba wamakao so ia, lö tebulö ia wolo'ö taroma li Lowalangi. He afökhö wolo'ö taroma li Lowalangi da'ö. Ifalua. Itaria ba wolo'ö taroma li Lowalangi andre, ama ina ba talifusö, afökhö. Tafalua zatulö, itaria laturuni ita. Taŵa'ö zi duhu, itaria la'uduni ita. Taŵa'ö zi sökhi, abo dödöra khöda. Ba hadia börö da'ö? Lö Lö'ö ama ina. Iŵa'ö mege ba dana, ena'ö bua-bua da'a andre tafaudugö ba duria somuso dödö, tafaudugö ba daroma li Lowalangi. Tefakao ita ba wolo'ö ya'ia. La'ua. Da'ö wa'ebua dödö Lowalangi mege. Latuhuni ita me taŵa'ö zi bu. La'ua. Da'ö wa'ebua dödö Lowalangi mege. La'uduni ita me taŵa'ö si sökhi. La'ua. Da'ö wa'ebua dödö Lowalangi mege. Hadia sagu ita i wanaha da'a ama ina ba talifusö? Itaria ita atagi tamane, si sökhi khöu nasa niŵa'ögu andrö. Ba lö nudumu ndra'o. Ena'ö lö tekiko ndra'o, ndra'ugö niŵa'ögu andre. Ba tuhuni ita. Tenoa khö. Hadia si mane da'ö? Tatu da'ö. Ya. Da'a niŵa'önia ba da'a. Mitaha wamakao. Kedua, ba ngawua si 27, ena'ö abe'e ami. Masih ba ngawua si 27. Ena'ö abe'e ami. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Ba gotalua wamakao andre, moguna wa'abe'e, da'ö niŵa'önia. He sedang tefakao niha. Lö faröi, lö aekhu ba horö. Tetapi hewisa i, abe'e ba wamati, abe'e ba wanötöna ba khö Yesu Keriso. Sehingga he oya wamakao zi göi, he oya wolohi, he oya wanandraigö börö Yesu Keriso. Lö tewu'ai ba wamati ba khö Yesu Keriso. Da'e niŵa'önia fa'abe'e. Fa'abe'e ba wamati, fa'aro dödö bakha ba wanötöna khö Lowalangi. Nah, jadi ama ina ba talifusö, itaria na tefakao niha andre. Biasanya da'ö agalio aetu wanötöna. Agalio tebuhö dödö. Agalio ogömi wangera-ngera. Ena'ö no wolö'ölö ndra'o ba wehalö Lowalangi ba. Ina, ha ba lö awai-wai manö wanandraigö andre. No ara tobali satuania Keriso ba ha ba lakohi-kohi manö ndra'odo andre mane. Tenua da'ö. Akha lö uhalö sa'ae, lö möi do sa'ae ba gosali, lö bati kau sa'ae ba tanö bö'ö. Eluahania na alua da'ö, lö abe'e. Lö abe'e. Tapi niŵa'önia ba da'a, itugu oya wamakao, itugu oya wanandraigö, börö Keriso Yesu, itugu abe'e ita ba wamati ba khö Yesu Keriso. Amin. Itugu oya wamakao. Itugu ahono dödöda, itugu semangat ita. Nah, da'e tiba-tiba tödöda andre, hadia duhu si mane da'a manö zalua khöda andre, ama ina ba talifusö. Hadia sabe'e ita andre gö ba wamati he oya wamakao, börö wolo'ö Yesu Keriso. Ketölu, masih ba ngawua si 27. Ena'ö ha sambua gera'era ba ha sara dödö. Nah, da'a göi ni'andrö Waulo ba mbanua Lowalangi si so ba Wilifi andre, hadia ia da'ö? Me ba zi so ya'ira göi, so nifotöi wamahaö sebua. Jadi, i'andrö khöra Faulo andre, hewisa ena'ö abölö ira ba wolaŵa da'ö. Lö aekhu ira ba wolo'ö wamahaö selungu andrö, maka i'andrö khöra, ena'ö so khöra wa ha sambua gera'era, ba so khöra wa ha sara dödö. Ya, si manö dania zui ba ngawua si 28, imane, Ba ena'ö lö'ö manö lakeani ami samadao andrö, tandra wa'atekiko da'ö khöra, ba tandra wangorifi sa khömi ba moroi ba Lowalangi da'ö. Jadi, imane ba da'a, murorogö wa sambua gera'era, murorogö wa ha sara dödö, ba si manö göi mu'osambua'ö dödö ba wolaŵa Hadia gohitö dödö? Ena'ö faoma tola ta'abe'e'ö nawöda. Faoma tola tatundreheni nawöda ba wanaha famakao andrö. Andrö moguna mohorogö wahasara dödö. Moguna mohorogö ba sambua wangera-ngera. He ba wongambatö, he ba gotalua mbanua Niha Keriso. Itaria bakha ba wongambatö. Na ira matua, ya, so kekecewaan, so wamakao, Maka, na so ndra alawe sanondreheni, so ndra alawe sangabe'e, so ndra alawe sodukung, maka lö faröi khö Lowalangi. Hadia nihorogö ba da'ö? Fahasara dödö ba fasambua wangera-ngera. Si manö bakha ba gotalua mbanua Niha Keriso. Na so zi göna famakao, sato latondreheni. La'abe'e'ö, irege lö faröi khö Lowalangi. Na, da'a zi sökhi ama ina ba talifusö. Na göna niha samati wamakao andre, na göna ita wamakao andre, muhorogö sibai. Irege tehorogö göi mbanua Niha Keriso andre. Sehingga, na so talifusöda zi göna famakao, Lö imane ena'ö, hulö u'asui sa'ae sibai wamakao khöu, ha ya'o ya. Tetapi dengan ato zangabe'e'ö, ato zanondreheni, maka imane lö bö'ö. Ato zanolo ya'o. Lö faröi khö Lowalangi. Andrö itaria, agalio faröi niha si göna famakao andre. Hadia börö lö sotondreheni, lö sangabe'e. Andrö dania faröi manö ba taya manö. Tetapi na no muhorogö wahasara dödö, muhorogö wahasambua wangera-ngera, faoma tatondreheni nawöda, faoma tabe'e'ö nawöda, irege tola mutaha wamakao. Ba safuria sibai mege, böi lakeani ami samadai. Sanandrösa ba wamahaoselungu mege no da'a. Ya, jadi imane ba da'ana, ena'ö niha samati andre böi ta'o'ö wamahaoselungu andrö. He tefakao ita börö wa'atulö, tefakao ita börö daroma li Lowalangi, la'ua asala lö ta'o'ö wamahaoselungu. Hadia börö imane ba da'a, tandra wa'atekiko da'a khöra, ba tandra wangorifi sa khömi. Jadi imane ba da'a, na ta'o'ö manö wamahaoselungu, taroma li Lowalangi te'orifi ita. Tetapi na la'o'ö göi wamahaoselungu, imane ba da'a mege, tandra wa'atekiko da'ö khöra. Jadi, hana na tefakao ita, asala famahaö sindruhu nitöröda, la'ua. Ena'ö te'orifi ita, böi tekiko ita. Börö wanörö sindruhu afökhö, wolo'ö satulö afökhö. Ya, jadi itaria niha, lö omasi ira zafökhö. Somasi ira, sami manö, sibaga manö. Ba lö la'ila bahwa ba wa'ami da'ö i'ohe ira ba wa'atekiko. Nah, jadi dania khöda ba da'a, mitaha wamakao börö Keriso. He afökhö wolo'ö taroma li Lowalangi, he afökhö wolo'ö Yesu Keriso, tataha ia ena'ö tasöndra wangorifi andrö. Ba Minggu Palmarum andre, da'ö nitörö tödöda famakao Yesu Keriso. Na tatörö tödöda me möi Yesu ba Yeruzalema, Ya, möi ia ba Yeruzalema ba da'ö dania ibörögö sa'ae, börö wamakao Yesu Keriso. Irege dania tatörö tödöda, wanörö tödö fa'amate Yesu Keriso. Jadi, fondrara dödöda ri ama ina, no oföna tefakao Yesu Keriso andre, börö horöda. Börö wa'omasinia ita. Andrö göi iada'e, na tefakao ita börö Yesu, Noa sa tetehe khömi fa'ebua dödö, mitaha wamakao börö Keriso, tenga ha famati khö niha. Ta'edongagö ita tiga ya. Noa sa tetehe khömi fa'ebua dödö, mitaha wamakao börö Keriso, tenga ha famati khö niha. Ya itolo ita Lowalangi ba daroma li-Nia andre, mangandrö ita. Saohagölö So'aya Lowalangima ba zi lö ara sibai no botokhi ba dödöma daroma li Lowalangi, wa fa'ebua dödö zi falukha ndra'aga andre tenga ha famati ba khöu. Hiza na mataha wamakao börö ndra'ugö, ba no göi fa'ebua dödöu da'ö khöma. Ba tologa So'aya, heŵa'ae oya wamakao zi göna ya'aga, heŵa'ae oya wanandraigö zi falukha ndra'aga, ena'ö lö tebulö ndra'aga ba buabua si sökhi, buabua si faudu ba daroma li Lowalangi, sabe'e ndra'aga So'aya, sondrorogö fa'asambua dödö, fa'asambua fangera-ngera, ba si lö molo'ö famahaö selungu ndra'aga. Tologa So'aya, ena'ö sindruhundruhu fa'ebua dödömö andrö, da'ö manö zi falukha ndra'aga, ba zi sandrohu fa'aurima tou ba gulidanö andre. Andrö fahowu'ö ndra'aga fefu, si no mamondrongo taroma limö. Ba döi Yesu Keriso no mangandröga, yaduhu.